Xeyr ome. Rind a, weş a, se kena? Weş a. Weş a. Haq ardo hurê ki baş a. Rind a, rind a hona. Heya. Se kena, pîyazû nanê de sima? Pîyazû nanê de? Pîyazî? Ha. Eno pîyazû, aya sîyaya ka, aya efendime, 100 pîyazû, ena ma kenê îsot, enê încîlî, enê. Saye, pîyaz? Ay pîyaz. Na? Enê sîyayak. Şinik. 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 No? Eno pîyaz, 100 pîyaz. No? Eno îsot. Îsot kenê, îsot. Pîyaz torpîl esto pîyazû de. Pîyaz di tenî. Sa, Zazayn, pîyajên, mayjên ra alaqa xo esto? Nê, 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 a, nîyo. Yo sir, yo sipî yo. Ha, yo sir, yo sipî yo. O sipî yo, no sipî yo. Aynı, aynı. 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 Sir çin o? Sir xo, sir. Sipî ma elas nêkeme ma. Ha, hurda mene Sûrîye. Hurî Sûrîye. Hurî Sûrîye. Namê to çik o? Namê mi? He. Şevket. Namê to Şevket o. Şevket. Namê mi Yılmaz Can o. Yılmaz Can. He. Şevket Kılıç. Tirkî de se vanê, memnun oldum. Bîne memnun. Zaf bîne memnun. Zaf bîne memnun. Nika nê kam ê, nê ça o, çik o, nê, no çik o? Enê gedeyê ma, enê şidî. Gedê sima, pêro gedê sima yê? Enê gedeyê mehla ya. Yê mala yê? Ê mala, mehla, ê mehla. Kam jo? Ay yo. O yo. Eno yo. Aw yo. Eno. Aw yo. Namê ney çik o? Ramazan. Ramazan. Namê ney çik o? Sabih. Namê ney? Mustafa. Mustafa, na het ser bê bira. Mustafa, na het ser bêro. Oo, maşallah, maşallah. Nê kamcî? Nê gedê kamî? Mehelay. Apo, nê mehelay. Ax, piyaj, piyaj. Piyaj, piyaj. Hey, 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 hey. Nomek, nomek, nomek. Ha, piyaj maf kerdî ya. Yanî, ma ra ne ma bikise ama qarsî piyazûne ma mevê. Ya, ya, ya. Ne ma? Az bira şinik bu. Bîla. Ha. Hacı bira guzar o. Gedê. Ju gedê guzar o. Ne ma? Nika saye. Na hetê mi de pî esto. Na hetê mi de gede esto. Laz esto. Xêrlî yo. No xêrlî yo. Xêrlî yo. No lazê to to rê xêrlî yo. Xêrlî yo. Kar keno, çi kar keno? Wela kar, cumî nimaj keno, efendim, piyonz onenî ma, avlayîş keno. Heme kar kenî. Heme kar keno. Heme kar kenî. Ti pîyê xo ser qisey bikerî, seweta pîyê xo se vana? Pî mi, ez zaf tira xo ra hes keno. We fexrî îmam, yanî çi yo? Qeytlî nîyo. Ete cumî ma 56 serr nimaj ke. Ha, 56 serre. Ya kamera to bivêno, rîyê to yo rindek bivêno. Ya kamera ha azar ya qayt ve. Kamera to dîye? He, kamera to dîye. Hen qesey bike. He, rîyê to bivêno. Pîyê xo ra, pîyê xo dest wes a, pîyê to rind o. Zaf bol rind o, hene ma? He. To mekteb çimî nêwend? Mi heta 5 wend, dışarıdan ezanî konen. Ora dime ca verda. Heta 5, ga, apo. Mekteb çinî bî. Ew ma 2 kîlometre ya, eve ling şîne. Bi ling şîne. Namê to çik o? Mustafa Kılıç. Namê to Mustafa. Nika, apo, na gedey çaya heta poncîne wanenê, ora dime ca verdanê? Herhalde ke nêşinî, eger nêzonî, eger ma war îş mîşî ma. Ma war îş mîşî ma, îş key ma, goştê mekteb nêkey. Nika Mustafayî ke to ra bivatêne ke, baba, bao, ez mekteb wanon, mi birusnê unîversîte, to rusnenê? Nê, nê. Nêbeno? Guneka nîya? Nê, gune nîya. Bon, wendiş bon, Quran bon, ena wa. Mekteba. Hanî vana Quran biwano, wendis biwano. He. Yanî unîversîte ma rê ewk nîyo vana. Ma lazim. Nêrusnena unîversîte. Ha. Kar bikero çê de? Ka mesela ma xo îş mîş bixebetî. Ha, bixebetîyo, îş bikero. Unîversîte şina. Geduna keyş unîversîte nêrusnena ti, hene ma? Nê, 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 ê ma çew nêşi unîversîte. To mekteb wend? Nê, nêşi. Okur yazarê to esto? Esto. Mekteb wanena, her çî wanena? Mekteb wanena, nuseno, heme çî. He. Îdare ha. Ya, îdare kena, yanî îdare kena. Mustafa, tu, yanî tu wastêne ke unîversîte biwanî? Newek ay çawana qayil bîyo, feqet inke înî xo ra înî hewes mi nêmend. Se vajîme? Ay çawan şinikey se bişîne. Yanî çi wastêne, öğretmenin ya ki zöf çî? Mi şinikey vat ez ben doktor, feqet qismet. Ay, goynam ben. Neyse, neyse, hadi. Lewtoren, hadi be. Hadi, apo, apo. Hadi, onan to desta. Xatir ve to. Ala tenê bifetelîme, îse xo bivirajîme. Karê xo, gurê xo. Xatir ve to. Hadi Mustafa, xatir ve to bira.